Сәлем. Хәерле иртә. Һин бүген бик иртәләгәнһең. Мәктәпкә һуңлағы килмәй. Сылыхбай, бүген бит якшәмбе. Ял көне мәктәп бикләнә. Ой. Ишекте үҙем асам. Сәлем. Сәлем тим. Хәерле иртә, Сылыхбай. Сәлем, хатта шусы үрмәксем. Миңә хат бармы? Ҡарайыҡ әле. Асыҡ һары төҫтәге конверт. Мин һинең һымаҡ саҡта шундай төҫтән кейенеп футбол уйнай торғайным. Бу миңәме? Юҡ, әсәйеңә, һеңлеһенән. Яҙыуынан күреп торам. Рәхмәт, хатта шусы үрмәксе. Ә быныһы атайыңа. Был бары тик иҫәп килгән. Хат тип торам тағы. Тағыла хат бар. Ул да булһа Бал Мәрйәмгә. Хатты миңә дуҫым яҙған. Ит, Сылыхбай, һиңә хат юҡ. Башҡа ваҡыт булыр моғайын. Шулайҙыр. Нимә булды, улым? Нишләптер миңә берәү дә хат яҙмай. Тыуған көнөңә әллә күпме открыткалар алдың бит? Оноттоңмо ни? Уны бит үҙемә бирҙеләр, ә мин хат ташыусы килтереүен теләйем. Ярай, икенсе йылға беҙ мотлаҡ почта аша ебәрербеҙ. Эйе шул. Туҡтағыҙ, тыуған көнөмә тиклем оҙаҡ бит әле. Юҡ, ул шулай тойола ғына. Юҡҡа ҡайғырма. Бар, футбол уйнап кер. Ярай. Хоп. Шулай. Хоппа. Ҡалай оҫта уйнайың. Ғәфү итегеҙ. Юҡҡа борсолма. Мин һинең кеүек булған саҡта футбол буйынса чемпион инем. Ҡара әле. Шәп. Йә, Сылыҡбай, әйҙә. Уйнап алайыҡ. Әйҙә, баш менән. Топ минеке. Унда карусель ипләп. Үрмәксе ағай, һеҙгә нимә булды? Рәхмәт. Барыһы ла яҡшы. Ҡулыңды бир әле. Ауыртылау. Нимә булды? Ояғымды ауырттырҙым ахыры. Ошонда мине көтөгөҙ, мин хәҙер табипты саҡырам. Тиҙерәк булығыҙ. Мин былай да ашығам бит. Бына ул. Ни булды? Мин аяғымды ауырттырҙым. Бына һиңәме? Ҡарайыҡ әле. Һеҙҙең аяғыҙ ҡаймаҡҡан бит. Ятып торорға кәрәк. Нисек? Минең бит эшем күп. Әллә күпме хат тапшырылмаған. Борсолмағыҙ, Үрмәксе ағай. Мин үҙем таратырмын хаттарҙы. Белмәйем, был бик етди эш. Минең ҡулдан килә, мин бит етеҙмен. Кемдең ҡайҙа йәшәгәнен дә беләм. Ярай, бәлки булдырырһың. Ура! Шулай итеп мин эшкә тотонам. Фуражканы онотма. Үрмәксе ағай, барыһын да тараттым. Шунан, эшең уңдымы? Барыһы ла яҡшы. Ҙур рәхмәт, Сылыҡбай. Дүшәмбегә мин һауығырмын. Бик яҡшы, тик миңә барыбер берәү ҙә яҙмай.
Сәлам. Һиңә бер йомышым бар ине. Әйе. Хәерле иртә, хатташысы үрмәксе. Миңа хат бармы? Бөгөн бөтә хаттар да Сылыкбайга. Миңа? Әйе, барыһы ла һиңә. Һине барыһы ла ярата. Был хат кыргаяктан хатты тапшырганың өчен зур рәхмәт дигән. Был Сулыкбай почтальонга фидакар хезмәте өчен рәхмәт хаты. Мин барыһына ла һинең ярдәмең хакында һөйләнәм һәм бер касанда хат алмауыңды ла әйттем. Миңа бер касан да шул тиклем хат килгәне юк. Онта язгамын. Был хат атайыгызга. Вәт шәбис махам. Быны һала исәп.